Diolch am ymuno fi ar gyfer ein eitem cadw heini ni heddi. Ac wrth gwrs, na gyd sydd angen yna chi yw cwpl o dins, neu cwpl o becedi o siwgr, neu unrhyw fath o bwysau sydd â chi yn y tŷ. Newch yn siŵr wrth gwrs bod y ddoi yn gyfartal. Iawn, gobeithio bod chi'n barod. Reit, ni'n mynd i ddechrau heddi. Coesau tyma bach ar led, y cefn yn syth fel arfer, a fi moyn chi baffio mlaen, iawn, gan droi'r corff wrth bod chi'n neud y symudiad. Iawn, newn ni wneud 10, sai bach a 10 bach eto. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Sai bach. Unwaith eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Symudiad nesaf, yr un peth, ond lan i'r nenfod. Iawn, so ymestyn lan gyda'r pwysau yna am yn ail. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Sai bach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Y symudiad nesaf, fi moyn chi gymryd pwysau, codi fe lan o'ch blaenau i'r rhif machder a'ch sgwyddau a nôl lawr yn ara. Lan a nôl lawr yn ara. Iawn, 10, sai bach, ac wrth gwrs 10 bach eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Sai bach. Ewch yn siŵr bod y cefn yn syth. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Reit, symudiad bach arall. Dodi'r pwysau gyda'i gilydd, neu chi'n neud un ar ei hunan os mae fe'n gormod i chi. Ond beth moyn chi'n neud nawr yw dodi'r pwysau dros eich pen, a fi moyn ei ddangos i chi o'r ochr, ni'n mynd i just dodi'r pwysau tu ôl y pen a lan. Tu ôl y pen a lan. Iawn? Mae hwn yn dda i'r triceps, neu fel ni merched yn galw nhw, y bingo wings. Iawn? Felly, os mae 2 tin yn ormod, cerwch lawr i 1 tin, dros y pen, iawn, ewch yn siŵr bod nhw'n saff â chi, tu ôl y gwddwg a lan i'r nenfod. Iawn? Tu ôl y gwddwg a lan yn syth i'r nenfod, gan gadw'r cefnau yn syth. Iawn? Chi'n barod? Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Sai bach, os chi moyn dod o'ch brechiau nôl lawr y meiliad. Lan unwaith eto. Dechrau fan hyn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi, gobeithio bod chi wedi mwynhau a wedi cymryd rhan hefyd wrth gwrs. A wylai chi eto cyn bo hir gobeithio. Cymerwch hwfal.